Well well, häerzlech wëllkomm zréck hei beim zweete Part vun eiser Quest Party Crashers. An ech hu mech e bësse virbereet elo fir, well ech hu mer e puer Saache besuergt, well ech gär déi optional nach wollt maachen. An dowéinst hunn ech mer elo mol hei glécklecherweis e klengt Necklace mat Spot plus 10 Brauch ech an Intimidation plus 10 an ech hunn esouguer een Bluffing plus 10. Sou an domat misst et duergoen fir hei déi Tieflingen déi hei ronderëm gurksen ze entlarven. Sou Quest hunn ech hei alleguer erëm ugeholl souwäit a mir gi lo kucken wat deen een do seet deen hei ass. Ha. These guards are supposed to protect the Grand Gala, but they only have eyes for the old elf. Intimidation. They are obviously not in their right So. mind. Could they be under a carnival An Eagle spell? Splendor. Zack. So. An dann gi mer him soen, Ha, ech weess wien s du bass, Kolleg. An mir hunn e Success. Gutt. Ähm, jo. Keng Trouble hei. An deen, gutt, dee geet elo fort. Und zwar geet deen hei eran an Library. Do steet jo ënnen. An dowéinst musse mer och elo mol nach mat eisem klengen Necklace of Eagle kucke mer, wou mer deen Retainer fannen. A mir kréichen eppes gesot, jo, dat ass Bots Check. Den ass automatesch getriggert nämlech. Ah, da soe mer, ah, but you can't fool me, I saw your poison strings. Ah, okay, da kréie mer praktesch gesot, wat wëlls de iwwerhaapt maachen, Johann? An dowéinst gi mer nach eng Kéier eisen Necklace of Intimidation sichen an da soe mer, ja, komm Tiefling, what's up? An dat geet dann och fort. A mir treffen eis dann alleguer zu enger Masseschlägerei an der Library dohannen. Natierlech kann déi och eenzel maachen, mee wann se schonn zesumme mécht, dann huet een se allen zwee scho mol gemaach an dat ass och gutt. Sou, eis clever Necklace huele mer erëm zréck an da gi mer an d'Library, awer fir d'éischt baffe mer eis eng Kéier. Schick. An da gesi mer jo wee wat hei mécht. Sou, Brute Strength, Acid Resi, eng Fire Resi, sou an Schnellschung. Top. An dann gi mer mol kucke wat hei leeft. An déi do däerf ech net futti maachen. Oder ech probéieren zumindest net déi futti ze maachen. Wann se. Ha! An et ass wierklech gaangen. Sou, dat ass nämlech och eng optional gewiescht. dass mer hei einfach emol carrément net d'Garde futti maachen, well déi si lo erëm bäi Verstand normalerweis. Déi goufen nëmme kontrolléiert vun deem klengen Tiefling do, dem Tiefling-Schaman. A mir kréien eis Këscht. Sou, domat hätte mer scho mol zwee Stéck eliminéiert, déi sech hei erëmgeschlach hunn, déi Nuckessen hei. An dat ass och gutt esou. Ech muss eng Kéier kucken. Mhm, okay. Soweit ich weess. Hei, ah genau, hei ass déi aner Këscht. Tipptopp. Ech hoffe just, dass déi elo opgeet. Net, dass en déi... Ja, natierlech. Natierlech brauch en do Schlëssel. Ah, dat ass dat eenzegt. Mir kréien d'Këschten net alleguer. Jee. Okay. Sou, hei wiere mer da mol sou wäit. Hu mer hei geraumt. Ech weess elo net wou nach esou en Tiefling wier. Uewenop, uewenop komme mer méi spéit eran. Bei deem hu mer déi Quest schonn ugeholl. Gold Office Key. An da musse mer richteg, also eis Haaptquest ass Search for Cabal Plots against the Gala and report back to Cyan. Okay. An eis optional maache mer awer elo nach, well soss musse mer hei scho weidergoen. Und zwar Switch out the crystal for the Viserys Illusionary Sculpture. Okay. Dat maache mer elo. Dofir musse mer erëm zréck. An dat. Ah nee. Ah nee, ech hat de Spell net méi. Okay, gutt. Dann ass et och egal. Eent wat ech maachen, eng Sonic Resi. So. Jo, da kommt hei. Jo, et ass sou gutt. Dës si zwar nëmmen Illusiounen, mee déi sinn onheemlech nerveg. Da kam. Da ass nach een. Sou. Da musse mer um hei duerch. Oh, richteg, do war eppes. Picken. Ja. Okay, dofir hu mer eis Jump Potion. Sou. Déi hunn ech och matgeholl. Wat net sou schlecht ass. Sinn awer eng Kéier dragefall, mee et huet nëmmen zwee Schued gemaach. Eagle Splendor ass ausgelaf, gesinn ech grad. Okay, an hei musse mer nach déi da bëssen fort maachen. Ah, do ass nach esou een. Okay, top. Déi musse fir d'éischt fort, déi sinn onheemlech nerveg. Sou, an hei ass eis riseg Statue. Lord Morial Scholl Fialan. Sou, an eis Aufgab war, de Kristall auszetauschen. An dat maache mer elo mol einfach. An ech hoffen, an ja, ech kucke mol, wat dobäi rauskënnt. Sou, mir hunn a mir hunn e rise grunzeg Schwäin krut. Sou, an op der Plack steet nach ëmmer, dass dat de Lord Moria ass. Dat fannen ech gutt. Si hunn e relativ witzeg, bah, relativ witzeg Saach fir hei ze maachen op der Party, fir sech ze amuséieren. Mee bon, soulaang mir anstänneg XP derfir kréien, da maache mer dat gär. Oh, tipptopp. Slayer Bonus. Eis zweet Statioun fir d'optional wier Investigate Hitchstones Claims. Also dat aner ass done. Okay. Bon, also report back. Dat ass den Teil. Hei geet et nämlech hin bei de Theater Room. Room. An do gi mer elo mol fir d'éischt hin. Obwuel ech hätt léiwer zum Schluss gemaach, mä eis Buffs lafe elo nach. Hm, egal. Sou, egal, mir sinn hei grad um Wee. An genau, gi mer an d'Theater. Oh, looky, looky. Wat schuede mer direkt emol Zäit hei. Eng Kéier e klengt Screenshot. Sou. An mir mussen nëmmen nach. Eisen Jump hält nach. Ech hoffen dat geet jetzt duer fir dorop ze jumpen. Da sinn och Instrumenter an hei kann ech net drop. Awer hei kann ech drop. Voilà. So. Ähm, fand ech dat Buch. Ah, dat Buch hunn ech am Inventar genau. Dat Buch krute mer nämlech das Stagebook mat den Opféierungen. An dat ass esou, wann ech dat elo erëmfannen, ech hoffen et emol, Stagebook. Hu mer nach Cookie. Cookie. Stagebook ass wou? Ah, elo fannen ech dat natierlech net. Oh nee. Oder hate mer déi Quest net? Hallo, hallo. Oh nee. Äh, jemine, mech deucht eppes, dass mer ee vergiess hunn, well dat doen ass jo guer, déi hu mer nach guer net matgeholl. Oh nee. Okay. Domat ass d'Saach hei emol erleedegt. Ähm, da gi mer erëm zréck. Okay, maache mer vläicht déi aner Quests. Dann gi mer duerno hin an huelen déi aner un. Dat heescht, mir mussen nach eng Kéier de ganze Wee lafen. Ja, war sorry, mee ech hat den... Ah nee, den hat ech guer net fonnt. War, sou war et. Ah, da muss ech nach eng Kéier alles duerchgoen. Egal. Bon, gi mer heihinner. Hei hu mer Schlësser vu krut fir d'Urn. So. Hei komme mer an den Raum mat lauter Biller. Wieso Dateien? Voilà. Do ass den Wat ass dat do? Tower of Despair? Ja, Tower of Despair ass dat doen. An hei sinn aner verschidden Szenerien. Do ass de Stormreaver. Aha, okay. So, alles schéi Biller. An da gi mer hei opmaachen. Zack. Da gi mer no der Urn kucken. The rest of the chapter house is well accoutred. But the furnishings in the vice-regal office are on a higher level of opulence. Oh. Huet dech a futti man. So. Oh, Private Key Room. Dee brauche mer och nach. An hei ass eis Urn. The urn's lid is open and it's filled with rubbish. Aha. It appears that the Viceroy has been using it as a garbage bin. Naja, bah, hien benotzt mer einfach carrément als äh, klengen Drecksback, déi Urn. Stull. So. Muss awer alles fort hei sinn. Okay. An hei ass eise Raum. Do gi mer awer ganz zum Schluss eréischt dran. Well äh, dat ass eng kleng challengey Aufgab. A lo ass hei zou. Oh mein Gott. Ah, eis Buffs sinn ausgelaf. Dat ass so witzeg. Voilà. So. Schloss nach eng Kéier. Ah, du misst dat hei jo fortgoen. Ass kee Géigner méi do? Ah dach, do ass en. Nein. Okay, gutt, lo ass fort. Death Ward. Seier Resi. So, tipptopp. Hei hat man dat och erleedegt. Okay. An da musse mer souwisou nach eng Kéier zréck fir déi eng Quest ze erleedegen. Déi äh, Investigate Hitchstones Claims, bla bla. Da musse mer eis hei erëm iwwerall duerchschnetzelen, well et sou schéin ass. Hien ass eng Kéier sou, zack. An do ass d'Schwäin. Schwein. Hallo Lord Schwein. Grunz, Grunz. Zack. Nix da, du leefs net fort. Kënnt net an den Hutt dat doen. Sou, a well, bah, dat ass emol ëmsou besser, dass ech mal nach eng Kéier zrécklafen, well da kann ech nach dee Schrein dohanne mathuelen. Da komme mer erëm picken. Ech lafen dës Kéier einfach duerch. Da gesitt der eng Kéier, wéi vill Schued dat mécht. Jo, ass nëmmen dat Duebelt op schwéier an dat Dräifacht op Elite. An anescht zu deenen do picken, Well dat Illusioune sinn, muss een do e Will Save maachen. Dat heescht, och wann der Rogue hutt, deen Evasion huet, wat esou vill heescht, datt e kee Schued kritt, wann en de Reflex Save packt, fir duerch déi Picken ze lafen, geet dat schlecht, well Rogue huet net esou vill Wisdom wéi Reflex huet normalerweis. An dowéinst soll en sech do net täusche loossen an einfach duerchlafe mat sengem Rogue. Wann en halt zimlech gutt ass, well et ass, déi do Picken sinn Will Save baséiert. Dofir kréien ech och nach elo net esou vill Schued, ech kréien nëmmer d'Hallschent vun deem, well ech de Save awer anscheinend packen. Dofir sinn et 3 Schued aplaz 6 oder 8. Voilà. Da si mer erëm hei. Okay, da schwätze mer nach eng Kéier mat him hei. Dat hu mer jo gemaach, déi Quest. Mir hunn de Steen ersat, remplacéiert an dann Merci fir d'Logbox. Mir kréien 0 XP, mee mir kréien eng Logbox mat Saachen dran. Dat ass scho mol gutt. Sou, dat anert war hien, dat war genau Receiving Stage Notes. An ech hat gemengt, ech hätt mat deem geschwat, mee lo krute mer déi réischt. Okay. Déi do brauche mer net, déi Manifests. Loosse mer Plaz fir d'Stage Notes. Mir ginn nach eng Kéier erop hei. Mat him schwätzen, déi hu mer jo och erfëllt. Ähm. Lockbox Chest. Merci. Och ëm 0 XP, mee mir kréien d'Lockbox. Oh, a mir hunn de Fialan Spy Dagger krut. Dat ass schéin. En ass relativ gutt am Ufank souguer, en ass Level 4 an genau richteg fir esou e Rogue dee sneaky ass. A mir kënnen näischt méi ophuelen well mer zevill Plunder derbäi hunn. Firwat? Copper Festival Coins, mega, déi muss ech eng Kéier ëmtauschen. Private Room Key. Sparkling Dust. Ah, mir hu souvill Materialien derbäi, dat ass de Problem. Ech muss eng Kéier alleguer op d'Bank maachen. Hunn der nach hei derbäi, wat mer net brauchen? Absolut net. Sou, 10 Potion Cure Light brauche mer net. Hu jo déi aner nach. Sou. Steng huele mer och mat. Dëck, dëck. Do ass nach eng kleng Waff. Sou, iesse mer de Kichelchen. Dann huet och eppes ze laachen. Ja, et ass e Kichelchen, deen een an en Téike verwandelt. Dat dat si Géigner, déi kommen nach, dat sinn Horrorgéigner. Äh. Ech se schloen, ne? Ah jo, gesäit ee, ass keng Animatioun. Dat fand ech gutt. Si gutt getarnt hei op der Party. Let's dance. Kann man och sou danzen? Kucken, ech hunn nach net probéiert, meng ech, oder? You dance around. Ah ja, iergendwéi net. Egal. Sou. Ähm, mir mussen erëm zréck, genau. Awer fir d'éischt maache mer e klenge Rest hei um Schrein. Ech froe mech grad, wéi laang déi Kichelchen hält. Wahrscheinlech ass en duerno fort. Den Effekt seet wat? Da, something doesn't seem quite right. Aha. Sou. Ja, leider ass et elo erëm eriwwer. Egal. Ähm, so. Extend. Buffen wir eis mol mat duebelten Zäit duerch. Dann geht die Buffs net ëmmer direkt fort. So, Resist. Seier. Free Movement. Dick. Okay, da können wir darum ausmachen. So. An da gi mer zréck de ganze Wee nach eng Kéier, well et esou schéi war. Plätten déi ganz Géigner, déi erëm hei kommen, nach eng Kéier. Ah nee, et ass nach net gereset ginn, mierken ech grad. Haha, okay, dat ass jo lustig. Ech war schnell genuch. Ech mengen all 5 Minutte ginn déi gereset. Dat ass natierlech praktesch. Eis Potion of Jump. Mir sinn awer dra gelaf. Ah, ja, ja. Da muss man nëmmen nach hei duerch. Oh. Well mir hunn nach Stage Notes an alles. Du, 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 du. So. Hallo, ech sinn erëm do. Ah, komm, da komm. Gutt, dass et nëmmen Illusioune sinn, sou doduerch komme se net an Personalmangel vu Waachen. Zimmlech praktesch am Fong. So, hei ass e Stage. Ech sichen all d'Stage Notes eraus, wann ech weess wou se dra sinn. Misc. Wat sinn? Ne. Sinn se net. Hei. Bestimmt hei dran, oder? Stage Notes. Okay. Stage Notes, do sinn se. Ah, schon se. Okay, schon se zweemol. Dat ass jo lustig. Okay. A mir hu wéi eng Stage Notes krut? Well dat sinn nämlech ëmmer verschiddener, déi ee kritt. So. Hei entdecke mer eng Fal. So, Scene 1. Healer is born among ancient ruins. So. Da muss ech eng Kéier kuerz checken, wat dat scho méi fir eng Zeenerie war. Also, dat ass esou. Hei hu mer e Rad. An all déi Symboler do ass eng aner Zeenerie. Wa mer dat Symbol op ënnen op dat dee Feil do stellen an dann en Hiewel zéien, da kënnt déi Zeen nämlech dohinner stoen. A mir musse praktesch mat deene Stage Notes eis Zeenerie opstellen. Sou, Healer is born among ancient ruins. Sou, dat ass, dat missten d'Healer Notes sinn an deem Moment, souwäit ech dat nach weess. Richteg, Healer is born, blablabla. An dat ass dann carrément, dat misst dat blot Symbol sinn, dat ganz uewen, déi blo Raut. Sou, eemol. Ja, dat gesäit mol ganz gutt aus. Oh. An dann war Healer Trains at House Jorasco an dat misst grénge Rondel mat Stréch duerch sinn. Sou, House Jorasco ass och richteg, erkennen ech. Bon, dat ass elo onich, dat gesäit awer sou aus do. Here's my kill at Stormreach Harbor. Dat ass Stormwitch Harbor. Ass dat gielt Symbol hei mam Punkt dran. Dat Quadrat. Dat ass den Harbor, kennt een och. Bon. Natierlech hat se haut ass äh, also lo net déi richteg Technologie, also sinn nëmme Biller, déi do opgepaust sinn, dofir gesinn se e bësse blöd aus. Äh, hier ass received. Okay, dat misst den X sinn. Real. Ja, das ist auch richtig. Dat do ass déi was gehört. So, an dann. Und dann ass Resurrect ginn. An dat misst nach eng Kéier dat do sinn. Den X. Okay, dann ziele mer nach eng Kéier. An dann Haunted d'Ancient Ruins, wou en halt ausgebilt gouf. An dat war nach eng Kéier d'Raute-Symbol. Dat, ah, elo hunn ech eemol ze vill gedréit, muss ech ganz ronderëm dréie rëm. Gutt. Sou, an dann misst eng geheim Dier opgoen, souwäit ech dat nach Erënnerung hunn. Wann et richteg war. Ah mäi Gott! Pardon. Do war elo bëssen haart. An den décken Elf huet eis probéiert ëmzebréngen. Oh mäi Gott! E konnt da wëssen, dass hei ënnen e Mixer ass. Oh. Okay. Overflow, ja. Hu bal an d'Box geoverflowt. Putain. Oh, wat elo grad haart. Oh mäi Gott. Oh, déi doen brauch ech net. Déi geheie mer fort, sou. Ah, mir hunn ze vill Zeug derbäi, hunn ech d'Gefill. Muss e puer Saache raus. Oh, Mask of Tragedy, déi kritt en och hei. Interessant, interessant. Sou. So, Potion of Wonder. A mir kënnen näischt méi droen, well mer ze voll gestach sinn mat Saachen. Ah je, Christmas for Queen. Oh, eng Queen. Hm, Nightshade. Ach komm, déi Kopper brauche mer net. Governor Logbooks. Ja, schéin a gutt. Was denn hei déi aner Stage Note? Wat hunn ech déi matgeholl? Stage Note wäsch. Stage Note wäsch. So, fertig. Strategy, da da da. Potion, Potion of Wonder. Nee. Ah, da bleift déi dran, déi brauche mer sowieso net. Déi sinn net besonnesch besonnesch gutt, déi Dinger. Déi Potion of Wonder. Déi man iergend Zoufalls, per Zoufallsprinzip en Effekt, e Buff. Oder se kënnen auch per Zoufall da schueden. Mee domat hätte mer dat elo mol hei gekläert souwäit. Eng Plaz wou mer nach hi wëllen ass hei, wa mer eropkommen. Dat kann ech net verspriechen. Nee, mir hunn ze kuerz Been, verdammt. Also normalerweis wann ee bësse méi sprangen huet, kann hei erop sprangen. Et geet awer mol net mat der Jump Potion duer. Villäicht wann ech meng Rüstung ausdoen, kéint et eventuell duergoen. Ah, mein Inventory ass voll. Ja, dat ass awer net gutt. Okay. äh, Invisibility, Lesser Restoration, Wisdom. Oats Wisdom. Braucht man net. So. Da misst ich ja meng Rüstung ausdoe kënnen. Déi schnackig! Oh mein Gott, ech si wieder de Plafong do gesprong. Ja, d'Schëld och nach fort. Ah ja. Hm. Effektiv kéint vielleicht mam Schëld, also ouni Schëld duergoen. Hm. Max Cunning. Do hu mer och e Géigestand, dee schonn méi mécht. Also plus 3 an kréie kee Bonus méi dovunner. Ja, do d'Schëld och aus. So, villäicht geet elo dës Kéier duer. Oh, et geet tatsächlech duer. Maja. Okay, das, das, ähm, doduerch, well d'Rüstung e Penalty mécht, zwar gesäit een den Do Armor Check Penalty minus 5 kréie mer nach eng Kéier minus 5. op sou Skills wéi sprangen, well d'Rüstung ass sou schwéier a mat enger Rüstung kann een net sou gutt sprangen a mat engem Schëld och net. Sou an dowéinst ass dat e klengen Trick deen ee ka maachen fir méi héich ze sprangen. Natierlech ass dat net empfeelenswäert wann iergendwelch Géigner anzwousch an der Géigend sinn, well da kritt een dat zimmlech da Mutz an dat wëll een och net. Sou. Iwwregens gëllt dat och fir Schwammen, also Jump, also sprangen, schwammen, move silently och, also sech lues beweegen an etc pp. Bon, et ass all Kéiers bäi de Skills selwer hutt der esou Stären an iwwerall wou esou Stär bäi dem zum Beispill bei Bluff ass, do ass do kann, ah nee Quatsch, dat ass guer net dat, sorry, nee dat ass et net, oder? Richteg. Et, dat sinn déi, déi et der net hutt. Mee et steet ëmmer derbäi normalerweis, wat der, wourobber der Minus kritt, dee Penalt, dee Penalty. Sou, hei si mer souwisou nach eng Kéier eropgaang fir ze schreinen an eis Saachen hei unzekucken. Wow. Da mécht en och nach esou, okay. Geil. Geil, geil. So, Sache futti machen. Storage Bin. Zack. Shield of Faith. Wer holen ich dat mat? Ech Idiot, dat hunn ech doch sowieso als Spell. So. Soweit mal noch méiglech ass, waffen ech mech och nach eng Kéier. Hei ass e Sammelgéigestand. Tipptopp. An mir ginn hei hin. Resist Sonic. Wir laufen eng Kéier nach eng Kéier ronderëm fir eis fäerdeg ze buffen. An fir holst du eng Summer, okay. A fir heihinner ze lafen an hei erof ze jumpen. Domat spuere mer eis e ganz grousse Wee nämlech. Schnell Schung ginn ech mer nach. So. Mussen awer hei déi Mëppen erleedegen, hunn ech Gefill. Ja. So einfach geet dann awer net. Dofir hunn se virgesuergt, dass dat net so einfach geet. So. Oh, en Elf Exterminator krute mer. Bëssen Erfahrungspunkte, ass ëmmer gutt. An da gi mer hei zréck an de Ballroom. An da musse mer nach just dem Kleesband Typi do uewe soen, dass mer domat fäerdeg sinn an dat äh, gemaach hunn. Nee, him muss mer dat soen. Okay. Am Fong hu mer deenen net misse Bescheed soen, mee bon. Sou, eng aner Saach, Mir hunn e Schlëssel fonnt, Private Rooms. Lo weess ech net, mee hm. Ah, hei ass Lockbox. Lo weess ech net genau scho méi, mee et misst am Fong goen, hei da ranzekommen bei déi Dier. Richteg. Private Rooms. Sou, da gi mer hei hin an do steet e Guard. An souwäit ech dat nach weess, huele mer elo och mol eis virsiichteg eis Bluff Necklace. Ja, ech wëll et equippen. Hallo. Return. Nee, nee. Success. Oh, very well, follow me. I'll direct you to the restrooms. Richtig. Domat hätte mer emol carrément ugelugen. Dat ass scho mol ganz gutt. An huet eis de Quatsch ofgehat. Da ginn mer vir. Ech plécken hei nach e bësse Blummen. Sou. Blummen, Vasen. Eng Vas. An iergendeppes ass hei faul, well dat richen ech. Ech hunn eng Nues dofir, dass hei all eppes faul ass. Do sinn ech mer ganz sécher. Firwat anescht géifen soss och hei Tellere stoen a Kréi an eng Fënster? Here we are, I wait outside. Ok, maach du dat, Kolleg. Da waart du mol dobaussen. Kann ech d'Dier erëm zoumaan? Nee, ne? Sou, an da ginn ech emol gudden Drécken hei. Oh, Spot. Ech hunn eppes fonnt. Dat ass jo schéin. Sou, oh. An dat Lustegt ass, wann hei op d'Toilette geet, jo, dat ass eis Toilette, jo, et ass einfach eng. Schossel. Eng Zeitung läit awer och hei. Eis, eisen Toilettepabeier ass e Resurrection Shrine. Falls ee stierft op der Toilette, kann ee sech hei rëmbeliewen. An op der anerer Säit ass e Rest Shrine, falls een eng Kéier midd ass op der Toilette. Sou. Mir siche lo no där Hidden Door, déi mer net fannen, also musse mer deen anere Wee huelen. An dann. Hie seet einfach nëmmen, dass mer sollen zréckgoen dann, wa mer fäerdeg sinn. Mee ech maachen dat net. Ech gi lo einfach hei eran. An dann kuck wat geschitt. Ah, ass jo interessant. Da gëtt dat einfach esou en décken War Master. Majo dann. Tiefling Park. Oh. Majo, Äiszauber. Ass jo net cool. Sia. Domat hätte mer mengen ech zimmlech all Tiefling hei alarméiert, déi ronderëm puzelen. Sou wéi deen dohannen, de Firebreather. Komm, komm, komm a fal. Sou. Awer mir hunn entdeckt, dass hei eng ganz Infiltratioun, eng ganz Arméi stationéiert ass, vun deenen, ah, eng Arméi, bah, da zimmlech vill Leit, soe mer mol esou. An dowéinst gi mer elo nach weider an déi aner Räim kucken, well mech deucht, hei sinn nach e puer Lager vun deenen. Dat sinn déi geheim Dieren. Ah, déi hu schonn eppes matkrut, dass heibaussen iergendeppes net stëmmt, wéinst dem Kaméidi. Ech kann dat ganz stealth maachen, mee mir hunn en Zwerg-Kleriker, dee mécht dat net stealth. This is Cleric, so. Oh. Oh, mein Pak ass erëm voll mat Zeug. Ass erëm Zäit fir erëm eng Kéier ze verkafen. Oh mei. Deadly Goggle. Ah. Hä. Si relativ gutt, wa mer eppes hätten. Dee brauche mer net. Eagle Splendor, blablabla, Barkskin. Dee brauche mer och net méi. Sou, dann huet deen och mol lass. Fäerdeg. An dann Blumen hu mer gepléckt. Hei sinn nach e puer Décker dran. Der Strongman-Typen. Ah, da ass der nach een. Mei. These tieflings must have been poised to attack the Phiarlan Gala. Aha. Cyan will want to know that you've eliminated this threat. Bah, do sinn ech mer relativ sécher, dass d'Cyan dat wollt wëssen. Mee ech froe mech just grad, firwat mir dem Cyan seng Aarbecht maachen. Hm. Dat ass awer weider net schlëmm. Mir maachen se jo gär. Es hat hatt och ze vill ze dinn dee Moment. A firwat komme mir net méi an den... Ah, dach. Hä? Ech hat gemengt, hei wier ëmmer eng Këscht gewiescht. Okay, wahrscheinlech nëmme wann e Rare do ass. Egal, mir hunn déi elo mol hei ausgerott, déi ganz äh, Tiefling, déi am Private Room war. A souwäit ech weess, Erliewe mer dann eng relativ witzeg Geschicht, well mer se alleguer opgespiert hunn. Ech, also missten se all gewiescht sinn. An dofir gi mer elo bei d'Zeien a soen, Some tieflings upstairs rooms, they are no longer free. Okay, a seet hatt, okay, okay, dann take care of it an let's go. Let's go. Sou, lo däerf een natierlech waarden, bis hatt dann do ass. Dat dauert jo just 3 Deeg, bis mer dohanne bei der Dier ukomm sinn. Dat ass wonnerbar. Allez, allez, allez. Ja, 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 ja. Ja, schéin. Ech kann nach eng Kéier mat him hei schwätzen. Ah ja, sécher. Tipptopp. An da waarde mer hei. Wann alles gutt geet, geet einfach mol carrément guer kee Plang op fir den äh, Vize ëmzebréngen, wat gutt ass fir eis. Well dann hätte mer eis Quest erfëllt. Ah jo, dat ass natierlech och eng Dier, déi hatt nëmmen opmaache kann. Hm. Da kënne mer eis déi Szenerie ukucken. Se kritt grad seng Schong gebotzt. An da kënnt en. Do ass en, de Master, de Master Spy. Haha, you will like that drink. Das ist ja schon praktisch, dass mer den entlarvt hunn an hatt net derzou komm ass an dass um u Paper Cuts an der an der Library gestuerwen ass. Ah, brainwashing your own guards to kill you. Ah. Ja, ech mengen deen läit och iergendwou hannen an der Library ronderëm. Hm, de Mastermind hei. Backup. En huet säi Backup. Ja. Dem flascht. Fand ich gut. Ja. All seng Pläng si mo einfach carrément voll an d'Box gaangen. A wat mécht hatt dann? Bluff. Have a drink and try to relax. Esou e bëssen James Bond méisseg ass schonn witzeg. Dann drénkt se dat. Oh, an kritt echt de Bauch wéi, well se en ee vergëfte Trank gedronk huet. Tiptop. Maja, an domat huet een et ganz einfach. Wann een dat nämlech net mécht, dann huet een hei ganz, ganz vill Kämpf an de Vize ass vergëft an etc. Pp. A sou erspuert ee sech einfach e ganzen Plang an kann een sech eng lusteg Szenerie ulauschteren, wéi hei de Mastermind, jo, net sou mastermindeg riwwer kënnt. Saach fir futti ze maachen. Wéi an eng Këscht. An hei ass den Contraband Vault Key, dee mer brauchen, awer net huele kënnen, well eis Saachen, well mer ze vill Tränk hunn. Sou, gëtt Zäit, dass ech déi hei elo mol fort maachen. Dat ass Quatsch. Brauche mer alleguer net méi. Fäerdeg aus. Dat hunn ech elo decidéiert. Net kafe mer se. Kritt een ëmmer erëm. So, firwat? Jumpen kann een ëmmer gebrauchen, vielleicht do driwwer. So, Bowls loossen ech elo emol leien. Ah, mein Gott. Ze vill Zeug. So, an da gi mer zréck erëm eng Kéier, well dat ass dann elo Zäit fir dee Raum, wou ech gezielt hunn, wou mer ganz zum Schluss higinn, wou et e bësse méi challengey ass. An dir wäert gesinn, wat do alles a sou Räim kann sinn an firwat et do ass, dat wësse mer net, mee et ass do. Eleng den eenzege Sënn an Zweck huet dee Schlëssel, dass een nach eng Kéier kucke geet, wat an deem Raum ass. An dat maache mer. Dofir musse mer eis hei erëm duerchschnitzen. Ade, jo, et ass jo gutt. Wir haben doch keine Zeit. A firwat hunn ech net meng normal Schong un? Sou. Ech lafe lo mol einfach hei duerch, sou, well ech kann. Dann versammelen ech se hei an da maan ech se futti. Dat ass vill méi einfach, éischtens emol, an ech muss net permanent hin an hier lafen. So. Kleng Jump Potion. Bah, déi doen hat ech mer och spuere kënnen, déi Jump Potion. Awer dräimol dra gelaf. Klengen Heal. Oh, Tom huet Spell derniewent gesammelt, dat och gutt ass. Hier ass ewech. Do hu mer nach ëmmer d'Schwäin. Tipptopp. Dat hält do wach. An dann gi mer erëm hei duerch. Ass e bësse iwwerrascht. D'Illusioune kréien och Critical Schued. Hm, bah egal. Schénge se guer net esou illusiounesch ze sinn, hunn ech d'Gefill. Critical Hit. Hei ware mer. Mir mussen nämlech heihinner erëm zréck an deen heie Raum. So. War schéin, dass dat awer nach gaang ass, dass ech déi ganz Quest erfëlle konnt. Well ech hat am Ufank Angscht, mä lo geet dat wierklech net duer, och mat de Saachen net. Bah, dat gesäit ee bëssen, dass halt wéi gesot Party-laaschteg. Normal huet een en Rogue derbäi, deen dat ka maachen. Sou, an da maache mer mol hei op. Äh, waart mol. Nee, nee, mar nach net ganz op. Ech mar elo mol d'éischt. Ech preparéiere mech. Sou, an da maache mer op. An overwhelming aura of doom radiates from this statue. It is evil, and clearly much more powerful than anything you've faced in the chapter house so far. Defeat Inkragross. Oi! Dat ass sou lusteg. E Riesendämon. Naja, ma dat ass am Fong Däiwel. Egal. An deen huet verdammt vill Liewen an kritt keng Saierschued. Dat ass jo wonnerbar. Da kritt en och keen Äisschued. Dat ass jo nach besser. Donks et Ghostbane. Nee, soss hu mer näischt. Michel, komm mer maachen ass dat do elo mol. Sou. An huet eng Damage Reduction huet en och nach, de Kärel. An op normal geet en nach, mécht elo net esou vill Schued, mee awer op den aner Stufen ass se relativ schwéier. Feiersding, ah ja. Gutt, dass mer e bëssen eppes aushalen. Mir sinn Gott sei Dank gutt gerüst, hunn eng gutt Rüstung, mir hunn Resi gebufft, mir hunn etc pp gebufft, Protection from Evil, dowéinst geet eis nach relativ gutt hei ze stoen. Mir kréie just ee Schued vu seng Fireballs. Wat maachen mir hei so emol 30 Schued? Ah. Kritt en awer Liichtschued. Zack, 51, kritt souguer äh, duebelte Liichtschued. Dat wat wousst ech mol net. Okay. So. Tot! Sou. Domat hätt hien och säi Meeschter fonnt. Mir hunn eis emol net bräichten ze heelen. Do ass net esou vill rofgeha. Storage Bin. An hei hu mer wonnerbar zwou Këschten. An en Bild vun engem Succubus. Wow. An Adventure Pack. Oh. Oh, Bastard Sword of Healing Law. So, da muss man nach puer Sachen wechgoen hei, well Potion of Lesser Restoration. Do hu mer de Spell davon. Barkskin. Och net, dat ass Nether Armor. Do hu mer och schon mittlerweile Géigestand. So. Eemol Këscht an zweemol Këscht. Also wann Dir wëll gesäit, dann kritt Dir relativ vill Këschten hei. E Vorpal Composite Bow. Do kënne mer net dermat ëmgoen. Sou. An domat hätte mer all Quest hei an eisem, jo, bei Party Crashers gemaach. Sou, ech ginn elo nëmme raus. An dann ähm, hoffen ech einfach emol, dass et iech gefall huet. Ma hei ass e bësse méi laange Video erëm gewiescht, mee tjo, dat huet halt seng Zäit gebraucht, sou ass dat. Mir ginn nach Belounung hei sichen, relax an äh, Sou wäit sou gutt. Component Dust, Accurate Necklace, Corrosion. Aha, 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 aha. Humans of Ice. Ja, dann hier das net vill. Tumble. Dann huele mer d'hei mat, well dat am meeschte wäert ass. Sou, soss hu mer näischt Gescheites dobäi. Jo, sou, dat war et dann hei vun Haus Vialan Party Crasher souwäit. A mir gi rëm zréck bäi eis Rouge fir eis drëtt Quest unzehuele vun der Rei. An da wënsch ech iech nach e schéinen Dag a bis nächst Kéier dann. Allez, ciao ciao!